Ég heiti Jóhanna Torfadóttir og er ábyrgðarmaður rannsóknarinnar Áttavitinn sem hefur það markmið að rannsaka reynslu þeirra sem hafa greinst með krabbamein. Allir sem eru í úrtakshópi rannsóknarinnar fá sent boðsbréf. Boðsbréfið er sent á það heimilisfang sem er skráð í þjóðskrá. Ef að viðkomandi vill ekki bíða eftir að fá boðsbréf þá er bara hægt að skrá sig strax í rannsóknina ef þú greindist með krabbamein á árunum 2015-2019. Og voru 18 ára til 80 ára við greiningu. Þú ferði inn á krabb.is/rannsókn og þar getur skráð þig inn með því að virkja rafrænu skilríki þín. Þá fær maður aðgang að spurningalista rannsóknarinnar. En þú getur alltaf tekið líka hvíld og bara lokað á spurningalistan og til þess að byrja aftur þá hefur fengið senda krækju að spurningalistanum þínum. Þá ferði bara nákvæmlega á sama stað og hætti síðast. Við hvetjum alla til þess að taka þátt í rannsókninni, því fleiri sem taka þátt, því markvissari verða niðurstöðurnar. Við vitum þá mun betur og getum við meira öryggi sagt til hvar við getum bætt það sem þarf að bæta.